Салман, мы предоставим вам слово, так как нам известно о том, что вы озвучивали позицию, якобы озвучили позицию Абдул-Джалиля Афанди, и кое-кому вы лично вынесли такфир. Так ли это было на самом деле? Вот как раз вот к этому вопросу хотелось бы от вас лично услышать по поводу данного вопроса. Ваше мнение. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Дие бокьилан гьагъаб концерт махерзайин, гьагъалъе изну кьурав чиги, гьагъал ругел ва гӀахьаллъи гьабурав 250-гӀанасев чи кафур гьавунаин абизегӀан руцӀцӀун чӀанин абураб ролик бихьун букӀана муфтиясул. Бачун аятгун: «لكم دينكم ولي دين». Гьеб ролик бахъулеб заманалъа дихъе кӀалъан вачӀана племянник АхӀмад. Вачун операторгун вачӀайила, кӀудиясе цо кӀалъай обращение гьабизе бокьун бугила гьаб концерталда тӀасан. Гьеб ролик бахъизегӀанги дунги АхӀмадги, операторги вукӀана жер цадахъ, кӀудиявгун кӀалъай букӀана жер. Гьеб ролик бахъун хадубги кӀалъана ниж. Гьел чагӀиги капурлъана, гьел чагӀиги исламалдаса рахъана абураб хабар калам букӀинчӀо ба. Гьел чагӀаз гьабураб жоги шаргӀалда гьукъараб жо. ШаргӀалъул цӀадирабда лъураб мехалъ, шаргӀалъул тӀахьазда раккараб мехалъ гьеб жо мункараб жоги буго. Дида тӀадаб буго гьел чагӀазда обращение гьабизе, гьеб жо шаргӀалъул гьукъараб жо нужеца гьабуна, гьеб жо бегьуларо, гьелъа цинги жинца хӀадурлъун гьаб обращение гьабизехъин бугин абуна кӀудияс. Гьеб бакӀалъуб ва гьеб изну кьуравги, гьенир гӀахьаллъи гьабурал чагӀи капурлъарин абураб жо ва щибго гьеб жо букӀинги букӀине исключать гьабулеб буго. Гьале дун вуго гьелъие вукӀарав свидетель, цадахъ АхӀмадги вукӀана, бахъулев операторги вукӀана. ХӀакъикъаталда босанани, бокьарав гӀалимчиясда цӀеханани, гьагъаб жоялъа шаргӀалъ щибин абулеб кьеха, бегьулеб жойищ, бегьулареб жойищ. ХӀарамаб батанани, хӀарамабин абизе ккела гъолда, хӀалалаб батанани, хӀалалабин абизе ккела. ХӀакъикъаталда гъоб жо тӀахьазда жанир раккама, гъоб жо шаргӀалъул тӀахьазда жаниб хӀарамаб бугин абулеб буго. ХӀарамаб жо цинги хӀарамабин абичӀо кинан абилеб? Абилеб гӀемераб букӀана цӀехолеб, распространять гьабулеб, дица Мурад Исмаилов капур гьавун вугин абун. Дица гьесде мун капурлъанин абун вугин, гьесда мавлид гьабиялдалъун. Дирги Мурадилги дир кабинеталда жаниба рогьалил какун хадуб кӀалъай ккана. ГӀемераб кӀалъай ккана, амма гьеб куфруялъул рагӀи гьеб бакӀалъуб букӀинчӀо. КӀалъай ккезеги ккун, къватӀир рахъунеб заманалъ ниж кӀиявгун рукӀинчӀо. Мурадис дида абуна, жиндир рахъасан ккараб жо батани, Салман, гьаракь борхун кӀалъананиги, цо дагьаб ракӀалъ рекъолареб хабар ккараб батаниги, тӀаса лъугьайин абун. Лъугьарав вуго дун Мурад, мунги тӀаса лъугьайин абун, кӀияс корги бачана, ос дида абуна цинги, щвезавилищ машинадин абун, гьабуге, Мурад, баркалайин абун, гьелдаса хадуб гъов хӀалтӀулев вукӀана машгиталда, щибниги гьеб жоялъул вопросги букӀинчӀо поднимать гьабун. Гьев Буйнакскияс нахъе ун хадувги. Дида чанго нух вихьана, чанго нухин абилароха, ну, кӀиго нух, лъабго нух вихьана, аскӀовги ун, корги бачун, кинавги щиб булев Мурад саламги кьун, гьеб гьединаб берцин кӀалъай букӀана жара. Гьелцинги дица цо чиясда мун капурлъанин абизе кканани, дир букӀине ккола гъов чиясда я гьабулеб бихьараб, я абулеб бихьараб исламас вахъулеб хӀужа. Дица хӀужаги гьечӀогун гъов чиясда дуца мавлид ахӀанин абун, капурлъанин абураб жо, гьеб буго дида тӀалъулеб бугеб бугьтанги, гьеб жо буго гьересиги. Гьелцинги бокьараб къец дагӀба ккараб мехалъ нилъеда Аллагьас абулеб буго: «فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله». Нуж нужер вопросалъа обращаться гьарейила Аллагьасул каламалдаги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалдагин абун. Гьелцинги дие бокьилан гьаб гӀадамаздагицинги бугеб хӀакъикъат лъазе букӀараб хӀалалъха, гьев Мурадида абизе, дица мун шаргӀалда ахӀула, Мурад, гьеб жо букӀинчӀин абун, дицаги абизе, букӀан дуцагин абун, лъела цӀаларав чияс цеве шаргӀалъ нилъее кинаб къимат кьолеб. Дица абулеб жо буго, гьедул руго дун, валлагьи, таллагьи, биллагьи, дица Мурадида мун капурлъанин абураб рагӀи абичӀо. Гьелда тӀадеги дие бищунго захӀмалъана, дихъе цо Буйнакскияса лъалев чиясда ролик битӀун бачӀана муфтиясул. Гьеб муфтияс гӀемерал гӀадамалги гӀодор кӀун вугеб бакӀалъуб абулеб буго, живго ГӀабдужалил афандиясдехун жо щибниги жо гьечӀила претензия. Бугила сорнугел чагӀазда аскӀор ругел чагӀаз махӀцин гьабунин абун. Гьезда жаницинги цӀар рехсолеб буго Буйнакскиялда центральный мажгиталъул заместитель ТӀаса Хъараниса Салманица Мурад Исмаиловас абун бугила мун капурлъанин абун мавлид ахӀиялдалъун. Дие гъоб жо цӀакъ захӀмалъана, дидаги гьикъичӀогун, дуца гьаб жо абурабищ, абичӀебищ? Гьаб жо абиялъе дур хӀужа щиб букӀараб? Гьаб жо абизе бегьулебищ? Цой рахъалъухъ гӀенеккизе гӀенеккун, гъуггощинал халкъалда цебе гъудинаб жо бицине шаргӀалъ изну кьолебищ, кьоларебищ? ГӀалим вугонаниги, устар вугонаниги, муфти вугонаниги, масала, щив ватананигиха. Дида гьикъизе ккеларищ, дуца гьаб жо щай абураб, щай дуца кафур гьавураб, дур хӀужа бугищ гьелъин абун? Дица абизего абичӀеб жо, гъолгощина халкъалда цебе гъодина абур маха, гъол гӀадамазул кинаб пикру букӀин? Ва кин кӀварас гьав чиясда мун капурин абизин абун?